왜들 그리 다운돼 있어 뭐가 문제야 say something 분위기가 겁나 싸. Selamat pagi Bu, perkenalkan nama saya Vindi, saya tenaga teknik kefarmasian yang bertugas pada pagi hari ini. Ada yang bisa saya bantu Bu? Mbak, saya mau cari obat Mbak. Cari obat untuk siapa ya Bu? Anak saya, Namanya siapa Bu? Vanda, Oh Vanda, usianya berapa Bu? 8 tahun Mbak. 8 tahun. Perempuan ya Bu? Iya, Alamatnya di mana Bu? Argo Wilis Residen Mbak. Argolis Residen. Nomor telepon yang bisa kami hubungi Bu? 081 232 51 9949. Baik. Ini gejalanya seperti apa ya Bu? Yang dialami pada anak Vanda? Anak saya panas, terus batuk grog-grog gitu. Oh, Ya kemarin itu dia minum es krim 3 hari yang lalu. 3 hari yang lalu minum es krim, Iya. demam, kemudian batuk ya Bu? Iya. Oh, baik. Sudah pengobatan yang sudah dilakukan apa Bu, atau tindakan yang sudah dilakukan? Saya kasih itu jeruk nipis sama kecap Mbak. Oh, jeruk nipis sama kecap. Kemudian sudah berapa lama Bu sakitnya? Kemarin sore. Oh, kemarin sore. Sebelumnya anak Vanda ini punya riwayat penyakit tertentu tidak Bu? Radang tenggorokan Mbak. Radang tenggorokan. Untuk saat ini anak Vanda sedang mengkonsumsi obat apa Bu? Ini saya kasih Imbo sirup. Oh, mengkonsumsi Imbo Iya. sirup. Ada alergi makanan tidak Bu? Ada Mbak, dia kalau minum es krim, mie instan, sama coklat Mbak. Oh, jadi alerginya es krim, mie instan sama coklat ya Bu? Iya, Kalau alergi obat Bu? nggak ada Mbak. Oh, tidak ada alergi obat. Kebiasaan yang biasa dilakukan anak Vanda ini apa ya Bu? Dia susah kalau tidur siang Mbak. Oh, susah tidur Iya. siang. Mainan HP aja sih. Oh, main HP. Iya. Baik, sebentar ya Bu, kami siapkan dulu obatnya. Baik Bu, ini tadi yang sakit atas nama anak Vanda ya Bu, 8 tahun, perempuan, alamatnya di Argo Wilis Residen. Nomor telepon bisa kami hubungi 081 223 51 9949. Begitu ya Bu? Iya Mbak. Terus ini Bu, anak Ibu tuh sakit batuk dan flu. Nah, ini obatnya. Jadi tadi kan Ibu menyebutkan gejalanya ada batuk-batuk. Nah, OBH di sini berfungsi untuk mengobati batuknya. Sedangkan tadi kan ada panasnya ya Bu. Iya. Paracetamol ini berfungsi untuk menurunkan panas. Lalu ada pileknya juga ya. Nah, Pseudoephedrine HCl ini digunakan untuk pileknya. Lalu ada chlorpheniramine malen ini untuk anti alerginya Bu. Oh iya Mbak. Seperti itu. Jadi dosisnya ini ya Bu bisa dilihat di sini. Untuk tadi kan anak Vanda usianya 8 tahun, berarti sehari 3 kali 10 mili Bu. Oh iya Mbak. Seperti itu. Lalu efek samping dari pengobatan obat yang digunakan ini itu akan mengantuk Bu. Gitu. Terus alternatifnya kalau misalnya lebih dari 3 hari tidak sembuh bisa ke dokter. Penyimpanannya obatnya bisa disimpan di tempat yang ini ya Bu, di tempat yang sejuk di bawah suhu 30 derajat Celcius. Oh iya Mbak. Gitu. Kemudian untuk pengobatan non farmakologi atau pengobatan yang tidak menggunakan obat bisa dilakukan Bu untuk menggunakan madu atau tablet hisap untuk mengurangi sakit tenggorokannya. Juga bisa digunakan untuk menghirup uap air hangat Bu. Selain itu karena tadi kan dari sini dilihat anak Vanda itu kan alergi es krim, terus kemudian mie instan dan coklat. Alangkah lebih baiknya jika sekarang menghindari dulu Bu untuk minum-minum es krim dan makanan yang menyebabkan alergi ini, gitu Bu. Lalu anak Vanda tadi itu kan mengkonsumsi Imbo sirup ya Bu. Iya. Nah, Imbo sirup tuh bisa dilanjutkan ya Bu, karena itu bersifatnya imunomodulator untuk memperbaiki sistem imun, gitu Bu. Bisa diulangi lagi Bu informasinya ini tadi? Ya minumnya 3 kali sehari, 10 mili Mbak. Iya, benar Iya. sekali. Sudah Bu. Ini ya Bu obatnya. Iya, Mbak. Semoga lekas sembuh Bu Iya. anaknya. Ya, terima kasih.